Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Oke, kita udah kelar nyeting si Cimei. Udah ganti karbu 26. Kayaknya gua harus cari pom bensin dah. Duluan ah. Aduh. Berarti gua arahnya sendirian nih. Gua sendiri berarti duluan ya. Sip. Oke. Oh, kabarin. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Misi Pak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita udah selesai pasang karbu. Jadi si Cimei ini kita upgrade ke karbu PWL-nya Ninja R. Gue nggak tahu pengaruh torsinya kayak gimana, tapi yang jelas venturinya itu lebih panjang daripada punya si R-King ya. Jadi venturinya lebih panjang, pokoknya gue nggak tahu panjang berapa. Dan ini juga rekomendasi dari Pak Eko. Kenapa gue nggak pasang di Pak Eko? Karena tadi memang karbunya dari si Irfan juga. Jadi gue langsung ngambil sekalian pasang. Nah, karena karbu si Ninja ini nggak bisa pasang kabel oli samping, jadi ini sistemnya campur nih bro. Jadi asapnya agak tebel ini. Karena oli sampingnya kita putusin, harus gantiin tag yang ada buat apa ya sebutannya, buat ini oli samping lah, buat pompa oli samping. Jadi sementara pompa oli sampingnya kita kosongin dulu, jadi tetap nyala ya. Bismillahirrahmanirrahim, semoga aman ini. Nanti kita mampir ke pom bensin juga. Oh ya, kita nanti coba tes top speed pakai Ulysses. Tapi kayaknya ada truk nggak di sini ya? Sebenarnya truk di sini agak susah kalau bukan Sudirman atau Senayan. Tapi untuk sementara ini kita jangan naik ride dulu. Dan gue pun belum dapat izin dari istri. Jadi gue udah hampir lama sekali nggak naik ride atau naik ride San Mori. Gue kemarin dapat izin, jadi gue naik San Mori pakai si Kadol karena kemarin si Cimei juga kondisinya belum baik karena membran habis pecah. Jadi buat teman-teman yang nanya mana Cimei, karena berarti kalian nggak nonton video-video gua. Oke. Atau nggak nontonnya skip-skip, jadi nggak dengar penjelasan gua. Yang jelas Cimei proses upgrade ke kaki-kaki lagi biar lebih nyaman. Karena menurut gue ini kaki-kaki si Cimei udah agak kurang enak ya, harus di upgrade lagi biar empuk kayak Avanza, biar stabil lah. Soalnya ini kurang stabil ini, buat miring kayak sedikit gel gitu. Aduh, ini pakai MJPJ nya standarnya PWL dan agak kering, bisa dibilang kering banget malahan. Paling nanti kita basahin lagi, MJPJ nya kita rubah. Tadi rekomendasi berapa? 140 atau berapa itu? 140 atau berapa gitu, lupa gue. Ntar gue minta catatannya deh. Oh, kangen cuy, ini gaspol malam-malam sepi karena pakai Ninja hampir nggak ada suaranya. Terlalu gurih Ninja itu, terlalu halus. Pakai Ninja itu terlalu halus dan gue nggak bisa arogan, nggak bisa ngeblayer atau ngegeber. Ayolah, pom bensin di mana? Gue butuh pom bensin ini.
biasa jalur ini macet. Gue biasa dulu balik kalau ngampus ke sini macet terus. Nggak pernah nggak macet. Aduh. Agak ditahan, Jar, agak tahan dulu kalau karena di sini banyak mobil dan motor pada putar balik juga. Oh, bensinnya sebelah kanan cuy. Kita cari yang sebelah kiri. Cukup lah. Semoga cukup sampai pom bensinnya ada di depan. Amin. Sepertinya macet asli, dan bensinnya sepertinya juga udah tiris. Gue agak ngeri ini, takut nggak sampai ke pom bensin berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tadi udah doa belum ya? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Amin. Kalau sekiranya lupa berdoa, jangan lupa langsung berdoa ya. Nah, senang rasanya si Cime udah kembali lagi. Hero, giliran si Kado dalam proses upgrade juga mesin biar makin enak dinaikin. Kalau si Cime sih mesin udah oke, tinggal perbaikan di kaki-kakinya biar lebih oke. Tuh, ini terlalu kering banget. NJPJ nya standar, jadi kayak kekeringan atasnya. Lampu yang gue pakai adalah luminos, stok habis semua karena stok lagi susah juga, jadi gue nggak bisa ngejualin lagi. Nggak tahu ada stoknya lagi kapan. Oke. Ayolah, pom bensin sebelah mana ini? Ngeri-ngeri sedep nih kalau misal bensin udah rest, terus kita nggak nemuin pom bensin. Oh, itu sel. Aduh, kenapa nggak ngisi ya tadi ya? Aduh. Oke, kalem, tetap tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Arah Kebayoran Lama. Oke, kita ke arah Kebayoran Lama aja. Di sini juga macet sih, macet parah bahkan di sini. Aduh. Oke, men, jalan.
Ini di depan ada air-king juga, tapi suaranya nggak ada, alias pelan banget. Ada pom bensin sebelah kanan. Gue harus putar balik, tapi gue nyari yang sebelah kiri biar nggak perlu putar balik. Halem ditarik udah kayak bensin udah mau habis. Serius cukup mendebarkan ini, cukup mendebarkan, serius. Bensin rasnya Air-King itu bisa dibilang masih ada sekitar 2 literan sih, jadi masih cukup aman buat kita nyari pom bensin. Ayolah. Seperti yang gue bilang tadi, bensin rasnya Air-King itu masih ada 2 literan. Jadi kalau misal kalian lagi rest, terus pastikan kalian jangan geber-geber atau misal ngegaspol. Jadi ngegasnya tuh harus ngurut ya, jangan langsung buka gas gede. Apalagi kalian yang pakai karbu remer atau misal karbu gede, udah nggak rekomen buat ngegaspol. Gokil, main seberang-seberang aja doi. Harus waspada banget ini. Ayolah pom bensin. Tuh, bener-bener ini terlalu irit setelannya, terlalu garing, nggak ada becek-beceknya sama sekali. Aduh. Oke, pom, selamat ada pom, selamat. Selamat, alhamdulillah, ketolong ada pom bensin. Baik, kita isi bensin ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita isi bensin dulu.